Wa bi owo, bi owo. Ewa oriri gbe. Oh! Lolo, vale daguge. Ah, need my pepper soup, man. If you want to take it, man, you go take out whatsoever. How lovely you dey talk. When I speak, everywhere go scatter. Eh? Naregbe nagba, Aigbalana o. Egbara jubere. Oh. You know. How you there? Oh my God. Somebody call me this afternoon. Oh, mama, me your bear. Mi wa ki wo gbe ya ni belu ye. Your woto woto, eh? It really dey enter the body of who you send and go give. He say, as he dey waka dey go, he see say Edede na witch. Say Edede na witch. He say he analyze my video. He say he get one word wey you talk for there, lovely. I say, he say Edede na witch. Say, I say, that is my message. He say na one blogger, na him blog am. He say, mama, he say, when you talk and say, Edede na witch, eh? E get how you take talk am. You go start for here. He say, Edede na witch, say, and I say, that is my message. My message, eh, I no dey do am piri piri. Send am to who you wan send am go give. You never baff for where I dey. Welcome, ah? Welcome, ah? Well, but hear me. Yashamu Dogboria, direct to the place. Go enter Ibomaru. Yeah, that one, look if you feel. Can sweet. I blast her. I don't know. Wait, I shoot. I shoot. I don't come on it today, oh. You do realize you'll have to fill your It dey, oh. Eh? Eh? Ah, I go here for. Ebelepe. Eh? Aduwelere. Oh, the battery don low. Hello. The person say make I find. Hello, my papa brother take dey sing. The person say make I go find one blogger. Who be the blogger again? He say, na Boss Lady TV. Eh? Na papa. Eh? Yes, oh yeah, oh yeah. Eh? Oh, me wa we, oh, me yo me sorry. Me we yeah. Me pepe my woto woto. I don't dey give woto woto because I want come talk. He say when he hear that place, he say do like this. I say, hey, that's my message. I send message to the nigga. I want to send message go give. Man, as I ought. As I ought. I don't worry, love me. Ah! No. I dey go blogger. I dey go find the blogger. I dey go find the blogger. Eh? Papa brother be that o. I dey do so. Una go hear the replay. Agabo. Ah! Bad girl. Iki muto ra fa we we ba le le. Baba na baba. Eh? Eh? The money wey you take dey go Nigeria, let me put it here. Man, how you dey o? Yeah. I want you o. Ìyá ọmọ rẹ ló gbọ́mọ lé. Dale farabalẹ̀. Wetin concern you? Dale farabalẹ̀. See the useless pikin wey e get. E no fit show am abroad. Make she go take refreshment for abroad. I spoke. When I spoke, e go enter your brain. My people, why you delete the this music is for the den of witch. Ọ̀rẹ́ ló gbọ́mọ lé o. He said the message tara. I said, me, I go do am like this. Na blood dey blow am. Oh, e don appear to me for here. I dey live. I don dey see am for here say I dey laugh. I'm a laugh. Ìyá ọmọ rẹ ló gbọ́mọ lé. Make you go carry pikin come. Ọ̀nà rẹ̀ ló gbọ́mọ lé. Edede na wish. Edede na wish. Go bring your pikin. You no dey talk to Lovely. Edede na wish. Lórí bárábàlù o. The message. Ẹ̀kọ́ elu ẹ. E enter yet. Go check am. Maybe you want to stop it. You want to stop it, or do you want to continue? Oh. She go still come dey talk for people matter. How? How? Ni we glass well well o. The glass eva me wa ro supa won re na. Oh. I swim in money. I don't make noise. All I see who dey go Nigeria. Ọjàbọ̀ wèrè, ìtìkúnná wèrè. Men who were celebrate. Mugu, she come dey celebrate old school house. When I do 90 kiligidi no date. She come dey celebrate old school house. Where I block my hand for you. I wear original. See am. Enter the market shop, go find am. Glory. Eh? Oya. Oya. Uh-huh. That person say, "Mama, you finish am." I say, "Me, I don't even know." Let me go there. Ọrịa òjàwé o, abọ́lù òhò àná. Oh, e no go fit make am again. There is no sign say you go fit make am. Now we dey run, now we no dey make mouth. She go dey talk. Who you dey advise? I remember, no be 3,000 euro you dey shout that day you wan go. Wait. Na 3,000 euro you dey find that day say you wan go buy land. If you get 3,000, what I have in my neck here, do you know how much is it? This one alone. You know how much this one be? When call am, una go 3,000. But with 3,000, eh? Almost close to 3,000 euro. Memu or emere shanta gbare in Europe. Only you go where go. You want to fuck with me? Are you gonna fuck with me? You are a fucker. Awe, the person say, awe, na me first I enter Facebook. I don't use Facebook money. You go read Facebook. Enter the just see talo. See this thing. See am. I pull and give you. I pull am. You know how many carats e be? Carry go shop, go check am. Na 2 plus, na im dey here so. You dey zuzu. Ogali go talk. Memu go talk uru. Memu go talk uru. E go na right to talk. Or aye so, or aye do. Memu uru. Ona Ivie no nota mezai. This is the real Ivie Nivie. This is the real Ivie Nivie Kalekwa. Now put for my neck so. You dey craze. And I be your mate. I be your mate. You dey learn. Oh, anyway, he say, Mama, he say dey go Nigeria. I say, he say, which Nigeria that one dey go? He say, Mama, say, he say, you never reach Nigeria. She celebrate your house. You with her dey do saga. She dey tell you say, congratulations for house. She went to go and check on me. Ugwani memu, ugwa, we village. I carry am, carry am, stone and put for platform. She carry the house. She dey celebrate me for house when I build. Around, I think that house, around 99. 99. The building wey he dey celebrate me put. Naomi mama one official land. The building wey he dey celebrate me put, eh? Na 1999, na that building. Now, when I enter abroad, I never spend 2 years for abroad. Say make I go read off me. Make we come say, na temata, na wala. I go and ask people that know me. I dey run, I dey chest am. I no dey carry last for where my mate dey. Facebook, all those things all I dey do for Facebook, nothing dey there. Na im make me, I no dey fit follow una run the package. 'Cause I no dey live fake life. I live original life. You know? House, as stupid as you are, eh? 2020, I think 2021. Is it not 2021 I bring that house come out? I think how many years now? I think it's 4 years now. Is it 2021 or 2020? House of 1999. He come dey congratulate me for 2020. Well, you dey craze. Another one dey wey be say, Ori, e dey Benin City. E dey Benin City. Na only the roofing, now zoo for that house. Only the roofing, area scatter. Na I use me take do live video for New Year. So say live video presenter say, ah, na sleepy day o. When they say Lovely dey scatter Facebook, you dey craze. Well, you Nigeria, back in Nigeria, ime. You no know me. You dey learn. Well, I learn. Whether that time they go brrrr. I no dey make noise say I get. I go keep am for somewhere. I do this one. If I say I wan enter or go bring am come, I go go up. I go go bring am come. Una no get. Let me say any little thing wey una fit manage buy, una go carry am come enter Facebook. Come dey show. Me, I may make noise. Oh yeah, let's go that place. You sell it now, 1990, so 1990. The house where you go dey celebrate yet, when you go dey celebrate 2020. The house now 1999. Now I start the foundation. Now I start the foundation. When you come dey congratulate me. Inside this year, now you go say make I bring the tear rubber open and wah, wah, wah. That house now wah, wah, wah. Because na that way you go want me see with yeah. You know say I get money pass you. You can buy ticket, go Nigeria 100 times for 1 year. E no dey trespass me because I no see Nigeria in you. I no see where you dey go for Nigeria. Where you dey go for Nigeria? Me. Ha! Oh, I dey do the best from the best. When you dey count off, like, for example, say, now they don count equal, eh? Ah, they will still carry me come and they go still count me. I can maybe we can't talk of property. You has nothing. Come more, more, we move here in Nigeria. We was about mure. Go and bring it before we know say you dey talk. You are a failure. The place where they say, the person tell me say, the place where you fall, me, I say, really? He say, Mama, he said that place enter he brain. He monu do, eh? He catapult. I don't want like this. O say yes, we know. Ere de scatter, scatter. Ebe ko ere lu e, a ere ni enu were gba no wa bu pon. Wetin dem take dey, when dem no take dey share, dem give you make you tie am join your wrapper wear. If you come out, they come dey talk of marriage. E go be like say she get experience of marriage. They say those that have the experience of marriage, now they get The person say, yeah. He said that Betty so tall. He said, wow. He said this message when Lovely sent for her, he enter her head. The message enter her head, woro, woro, ah, woro, woro. You don't see her? How they quit? If I give una message, e must hit una poor. Almost hit una poor. Now noise una dey make. Look at somebody wey go Nigeria. One person say whether na Nigeria. I say na Nigeria, they look crazy. No, nothing. You wey dey sleep somebody house. You wey no fit buy ordinary land for Ewokimi. Well, what's about the land? The way say where daddy, I got 3,000 euro. I no go go remove sticker wey dey your eye. I wan go use am take buy land. Igonu weso weshare doto. Eme mwowuru nya. Na put for neck. I say make I go withdraw and comot for inside house. Make I carry am come for where I go keep am put. Imemune rere dagbare nya medore akwe na wa. Medore akwe na wa. Now I go carry am come say make egboni mwowuru. He go turn where so I know say I dey look you nyanya. He go turn where so again. Hey, 3,000 euro. Wetin be 3,000 euro? Ida o. Bullshit. Owale kare buwa. Ina na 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 dey be was. Oh, that they want marry. That they want marry. You dey go Nigeria. Don't worry. You know say the day when I go hit you, for Nigeria when you dey go, people go say, hey. Go say, Lovely, you don break the remaining table leg, eh? Na one thing I hold, I love, how you say? Na one thing I hold the remaining table leg. That one I don keep am. Yeah, go like you, yeah, money camera, make you feel we compound. I no dey say I go hide for Naija. No, I no go hide. Uh-uh. You dey mad? You don baff? Any Nigeria where you? As you don see one girl, Benedict. That girl when you dey cook. When we block your well, what are When you dey cook, you wan carry papa and mama come abroad. Well, say, oh. You go go Nigeria, come back. They leave Priscilla for Nigeria, they come back. Nigeria, where is you? They make it be more refiari Nigeria. I for don pull the pikin come out for Nigeria, they carry am, they come abroad. Eh? You know they, he say, the woman say, he say, he don buy, he don go Nigeria two times. You dey that Nigeria where you dey go? You know that one no be. See Meg, Planet, see Planet. Planet go Nigeria. The next time when he go, he open wine shop. He open wine shop. Wetin you fit do? Nothing. Na to come Facebook dey share. Kutu kutu, kutu kutu, ominikaka, ominikaka. You dey talk irrelevant talk. Facebook. You see that na Facebook. Now na take dey defend una sef. Facebook, yeah, you don dey for this Facebook for how many years? You dey defend yourself for Facebook. But what I put in my body, with Facebook. Only where that no get that, don't know who that amigo. You know, no dey agbolo ejire that amigo. Baba re no jagbolo ejire that amigo. Eh? If the one come talk, only where your mama say, he say, ah, ah. If they don't talk small, they just say Facebook. You say, if the country should they think say that they make money for Facebook. He say, Mama, I dey see you. Oh. This one you dey carry come out. Eh? They no understand. They no fit know am. They no know wetin you dey wear. They no know say na money na you carry. He say, no be, I no see money for Facebook. No fit dey give you all those things. Una get money. Why una make zaga zaga? You have money for Facebook? Are you kidding? Eh? Any small thing now, so they say they do ashawo that time. They say that they see money for Unukpo, Igbe Agia. Courage today, Agog. See am. See am. Okay. Why go ya no ji Nigeria? Ah, look at somebody all the way from United Kingdom. Or just in Zaga. Hey! Ọ̀làjì Nigeria, where can you Nigeria where you? Where can you Nigeria? Abeg, say babu. Say babu. You see? Eh? No dey tell us say you dey go house. I rebuke to go the kind of house when you dey go. I rebuke it. Uwa, where you? Uwa. My house you dey go? Well, oh, yeah, well, me, who keep me, she will keep you in our job, baby. Ah, but we never live over. I carry Priscilla put for there. No, no, but Priscilla na we will live. When on suwa, when on do already raggy, you carry rag. When on jen rag your uru. You wey put rag, wear rag. You dey fool yourself. Eh? We, when we be say we dey run, we no dey zuzu. Aye, Facebook. We are not talking about Facebook. Facebook. The last time I check, I don't understand. The last time I check, oh my God, inside from 3 months now. Did you know how much I spent in my house? 3 months. You know how much I spend? You dey craze? You know where? You dey peer for your brain. Your brain dey deceive you, abi your mate. My America fridge, you know how much? Close to 2,000 euro. Close to 2,000. After I buy America fridge finish, 1,700 something. After I buy am finish, my washing machine broke down. I carry my washing machine, throway am, carry another one come. How much dey there so? The day when my son, with the football team, dem dey comot. The money wey I pay for my son, 530 euro. Check am. Oh, e no even reach 3 months. I spend no less than 3,000 something euro. You dey come dey talk to me. You don baff? Well, na my own no be fake. E dey show. Show. If you do talk, I say, hey, na lie, na you lie. Hey, le, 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 le. I will show you the activity of my son. Show you everything. Show you the money. I no go show my son. Show you the money. Na Facebook. Na you wan come make money. But you have been on this social media for so many years. I don't see wetin you take better. Better thing no dey your body. Lace wey you dey wear, I no see say the lace wey you come wear today say na 500,000. Na e be the lace wey you wear. All the lace you wear, your wear aki sogbe pátápátá. Akokwere rekugbe. Okay, ayi 40,000, 30,000. Na me you dey use 30,000 lace. Come take dey say you wear cloth. Na cloth you wear. Even only Hollandis now. Hollandis now. 89 euro. 89 euro for Hollandis now. Change am for Nigeria money now. E reach 100,000. Just change am for Nigeria money now. E dey go 100,000. You are coming here to come dey talk. You don baff? Wake up. You are just fooling yourself. You know that I get pass you. When they say me one there, anything wey you say Lovely bring come, carry am come pour. The other time when you dey fool yourself, when one caller call, they say, Lovely, Lovely no get Hollandis. See Lovely, Lovely, you no get Hollandis because they dey na witch. They wear one Hollandis. Year to year, na one Hollandis na she dey show for social media. Na one Hollandis na she dey show. One Hollandis for social media. Na him one caller come dey say, Lovely, you no get Hollandis. Lovely, you no get Hollandis. No dey shy. I laugh. I get box of Hollandis for inside house. Do you know how much wey be? Eh? Do you know how much wey be? I come just dey laugh them. Do you know why I don't want to, I no dey like to show me to una? Because una no get. Na who no get, eh? Na him dey feel say other people no get. Who get no dey talk. Na who no get, na him dey feel say other people, because they no get. They no get. When December come, I come talk say make I bring them come, because na so I take dey do every December. I carry am comot for inside luggage, put am for ground, make air pass am. Na him one woman come talk say, ah, Benin woman, owo ye sabe we ma. Owe the other time, iya ma ya tie mi a platform no ge dede na wish ge nya we me Hollandis. E Hollandis we ya so gia gia we gbe na Hollandis na you take dey so gia gia we gbe. They no even know until you carry box down, you dey bring them one by one. Do you know how much I get? Only that one luggage alone. Did you know how much? If I carry am reach Nigeria, you know how much I'll take sell am. I no dey do nyaha nyaha the way una take dey do am. E get one live video presenter. He say make if una dey go occasion, make una make sure say una dey wear better gold. How can you people spend more than 20 something years for Europe? You go wear akpagiri ring, put am for ear, dey send message to Lovely. Ngwongworo. Na me dey put ngwongworo for ear, take dey send message for anything wey you see for my body na gold. I get am for inside. I don show you earring this morning, big earring. You know how much that earring be? You know how much e be? For your mind say, you think say if I reach Nigeria, I go lack. If I reach Nigeria, say I wan open shop for Nigeria, only two gold na go carry come out. Eh? I go carry, if I no carry am go Agaunsa, go change am. I go carry am enter bank, collect money, use am take open shop. I dey plan. I dey do nyaka, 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 all I dey do. So e pay you. Ah, madam, she be like person. Na true, my love o. E be like person wey dey go village market. May heat dey today o. And I no dey fit use fan. That is my problem. If I use fan now, my nose go block, my neck go come dey pain me, you know? Na me come even dey suffer the heat pass. I no dey fit use fan, anything, air, you know, anything, all those air, when those fake air, I no dey fit use am, e dey block my nose. Yeah, e be like who dey come for market. E dey come dey say, e say, na me first I enter social media. I dey first to enter social media. I don do with social media doings. You don ever see say I don ever put phone for social media go dey beg money? No, I no dey beg. I no dey beg. I don't beg. I too big pass. Small, small children wey dem suppose to dey take care of their children. Now one come go dey beg money for them. I no dey take myself so low. Now you see say if you dey this social media, they say that lovely, that lovely, that lovely. Because why? I no give them body see finish. When small pikin go give you, when small pikin give you 20,000 naira finish, you go want make dey talk to you anyhow. May lovely, may Orenya, if you want to buy me gift, if the something no worth, from 250 euro reach 500 euro, no give me. No give me. Where I dey go when, if you come dey narrate me, dey go say I buy gift for lovely. I go show am say yes. The receipt wey dey buy, say yes, na 500 euro. If you come dey shout that time, people go say, "Eh, lovely. Oh, 500 euro. Now you take buy gift, go give lovely." You think say I be cheap? I be cheap person? I'm not cheap. Never cheap. Then I do so. Edeni me amu wa. Edeni me asi Nigeria, eh. Ni me do to abi kopan. Now that time you take know say you dey fool yourself for Facebook. And then we are lengenya, we fool by Facebook. Only wetin she want, she go want say make I bring my everything, wetin I dey do, make I go dey show am to Facebook. No, I can say it with mouth, then I don't put it on Facebook. Now you first come this social media, they tell them say I no get passport, I no get document, I no get document. Eh? People wey you dey follow today, hey, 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 they just come say, "Eh, lovely, you get document?" She collect am for those one hand. Lovely no get document. I should shout reach. I should shout reach say lovely no get document. If they still do live video, they'll still talk say lovely. Go put you. We know say you get document. If you get, if na Nigeria passport now you get, go put visa, make you take travel, make you still travel. If na UN passport now you get, go put visa, make you take travel. The people that say it, when you collect am for their hand, they no tell you that time say I no get document. Then you go carry now. Hey, she no get document o. Hey, she no get document o. Hey, you talk am more than how many years? The day when I give you passport, what do you do? 2 weeks, you no enter live video. When I now in life, you were so surprised. How that maybe my passport, yeah? Use am take stone you. Eh? The day when you go see me for Nigeria, na so I go still stay stone you. Then I see people wey dey watch you. Now they go, if you dey talk, they will tell say, the day na wish enter house. Hey, you wa where you? How can I just wake up one morning? If I all carry luggage down, I all pack things without no brain. I no arrange anything. Go Nigeria, waka for inside village. Brrrr, come back. You no dey go, you no dey go Nigeria. Your Nigeria no dey flick me. See you say, I always say the way wey they dey go Nigeria, na so the rest people take dey go Nigeria. Nobody wey go already go Naija. Nobody. Go carry Priscilla come. You must dey go Nigeria every year. Because why? Why you no go Nigeria every year? Because your pikin wey you supposed to carry enter abroad. Now you dey go buy ticket, go dey see for Nigeria. No be juju be that. Hey, juju ra. Eh? Now the person say, I say, Mama, say, he say, ah, he say, you give her woto woto. I say, why I don't go give her? He say, wetin they talk say, he don dey go Nigeria, he don dey go Nigeria. Now your pikin you dey go meet for Nigeria. Woman wey e get children for Europe now. Na once in a while, na dem take dey go Nigeria. They'll just say, "Let me just go and just see flex for Nigeria." Dem no dey purposely dey go Nigeria every year. Nigeria oromo fifioi. That's the place where your pikin dey. You can buy ticket, go dey see am. Because why? You be useless woman. Wey deri keke. Wey deri keke. Do you understand? Me, my children now, eh? My boy now. Next year now, my boy, he don enter 18 years. I can go anywhere I want go. Na that time you go know say, eh? Na that time you know say person dey plan. This is Europe. I no fit dey carry my children. You carry am go sleep for this house. Tomorrow, carry my children again. Go pack am for another person house. Another day, carry my children. Go dey use my children. Dey throw away my children. Because say, I dey where I want go. I will say my mama dey alive, eh? My mama for dey with me for abroad. No be by mouth. Na kpali my mama for oh. Kpali. I dey plan. Kpali na my mama for oh. You understand? If you open my file for this country, my mama dey. If you open my file, mama name dey. I will say mama dey alive. Mama for oh kpali for dey abroad. She say, na if he decide say he go dey go come, you dey craze, you dey plan. Na your pikin, na he make you dey fall go back to Nigeria. What do you really do in Nigeria? No be say you reach Nigeria now, say you open shop. You no open shop, you no open supermarket, nothing, nothing. Like if they see village, you dey do like this. I don't understand. You too local. You are a backward human being. He say me talk, the person say, he say me talk say, "Oluri keke." You oluri keke na. Without being told. There is nothing. See person wey, see person go riano mwegbe your D ticket ashi Nigeria. Look at your hair from your toe. Ime. Me I can see Nigeria ki mi oboni re di nyanzaga. I dey craze. I dey craze. Go Benin. Just go Benin. Eh? See houses wey dey there. Na women like you, na they dey chest am. Eh, chest toy. Women, na women dey chest am. Come here, come dey talk. You dey mad? Egbe time you wear. You wear. Eh? Money wey you take dey buy ticket go Nigeria. Now they take pay people wey dey work for my house. No be by mouth. You go wear the ticket in Nigeria. I winner like two times to three times if you want one me. Eh? Now I take dey pay workers. How many pay workers? You go wear the ticket in Nigeria. We dey plan, we dey arrange things. We no just dey waka dey go. Eh, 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 eh. We no dey enter all computer building. Eh, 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 eh. You know where? Yeah, they are the Facebook. No, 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 they use Facebook, they give excuse. Do you ever see that I've ever talked about Facebook? Again, when I say Facebook, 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 me mama hook up. Eh? Eh, Ikioya, they say account. This, I say you where they say account all the way from America. They say account. Eh? Eh, no, that body shele now. What is the Facebook? What is the Facebook? Una saga now, una saga. E don reduce. Because una don talk, talk, talk. Eja ya nje. Wegbe o. That day you dey cry, dey go. Lovely. You say make I go buy land. Lovely, you say make I go buy land. He go me whether di land, the only way urunya. You dey mad. No worry. Then when I come saga you again, I see go, I see bring one come out. Now I take my this thing. Awalalie. The craze. Let me take this salad. I can't take pera. The craze. Little excuse. That's what they first do that time. They will tell them say, eh, you see they go road work. You go say, eh, if they make money for road work, oh, now I see them for social media. I also hear you social media they say, oh, how they make money, make una enter house. Say, if I want say I dey social media, say I want make money, you dey intelligent pass me. You go zuzu pass me. Go shout. Give me star, give me star, give me star. Make una give me star. After all, they give una star. Before you go know, they go demote una. Eh? Give me star, give me star, give me star. Eh? Nonsense. Abeg, make come join me in fruit. Make I take cook myself down. As I hot well well. You talk. I understand. I dey go Nigeria. Now 3 months ago, was it 3 months ago? Now I use 1,700 something to buy America fridge. That one reach me take buy ticket go Nigeria. You dey crazy? They come dey give excuse. Yeah. The things wey I dey wear, you for ask me say, "Lovely, if I do that, me go red them expensive things." You think I wear fakes, yeah? You see, huh? You for ask. Do I that me go wear them expensive thing? Make I comot the shoe for leg. Eh? Or wear a no. Because na mugu, mugu wey dem no know marker, na you dey follow. You go ask. You order wey dey people wey dey see say this woman, she just sit down wear this one, wear anything. Things wey dey wear na money. You for you how we say you get brain because you no know wetin be marker. Anything I put for my body, I no dey carry something of 50 euro. Very low. Yaki, yaki don so do so ukmomu no your phone. You come dey tell me say, "Lovely, I dey go Nigeria." Make God no let me go Nigeria like this. God forbid. Nigeria wedding nyansho. Me, ime noria. Agwalale. We ke orele, we ke orele, ekewo, revenzi. Bare taye revenzi, onyelegbe. We ke orele onyelegbe. You dey mad? You don baff? We hoa? You are talking of money, they tell me Facebook. That Facebook. Now I wait before I go buy cement. They say now 4,000, 80 say they still dey buy cement, 4,000. Do you know how much a bag of cement? A bag of cement is 8,000 naira. Now, and I be a bag of cement. You come here, they shout. Do you know how much for one door? You know, if you want put window for house, we dey talk of say when you put window for house, before you do am finish, the kind of window wey you want. Before they carry am go fabrica, they go do am finish. Company do am finish, carry am come. You don spend more than 2 point something, 3 point something. You dey come dey zuzu for social media. You dey mad. You wear. Now me with you dey talk of Facebook. You don't tell where they. Why una dey use Facebook take dey give excuse? The last time I check, none of you is making money on social media. Yes, the last time I check. Can you guys hit 1 million? Why hit a 1 million? Even the people that hit 1 million, at the end of the day, that they bring their page down. The last time I checked, you don't make money. You guys are just lunatic. Go dey shout. Now, I say una dey make money. As una say, if month end, Facebook dey pay me 2,000 euro. I say, seriously? Facebook dey pay una 2,000 euro. Una still dey beg. No be una supposed to dey give una commenter, eh? Gratis. Una go dey buy gift, dey give una commenter. If una wan give person money, na una follower dey give una money, make una give person. Una never say una money comot for una pocket. Come here, dey shout. Come here, dey shout. You dey go Nigeria. May God no let me go. I rebuke it. God forbid. I rebuke it. I rebuke it. Because the people dey do competition, take dey go Nigeria. I don carry bag, just dey so so dey go. We dey arrange. We dey arrange life. No be all those one. You can go to Nigeria three times in a year because Priscilla dey there. Yes, you can dey go Nigeria every day by day. Dey go Nigeria, dey buy ticket, dey go Nigeria every day by day. Priscilla dey there. Gather the money. Nuremu Priscilla vai. Kokeni go kugbe. Gather the money. Nuremu Priscilla vai. No come dey deceive yourself for here. I don't know why you are deceiving yourself. 3,000, na 3,000 I say, he say, she no be say she even get the 3,000 pound. She no get the 3,000 pound. She come dey cry. Lovely. No wan go buy land. I the woman say, ah, she no dey talk say she get Okpaka Street for Benin. I say, eh, you say, ah, why she come dey cry say she wan go buy land? So tey, she say the clothes wey my children wear remain, make I pack am give am, make e go sell am. Me, instead of me to pack am give you, I go call this thing for here, Komu. If I call Komu, they will give me appointment. I go pack am put for outside. They go come carry am. Where go go? No, now this is the day na wish. If they insult Esther, now tell am say, Esther, when you dey insult, Esther better pass you. Really? Let's check. As our sister say, the last time I check, the last time I check, the woman is better than you. Yes, you never marry. You say you dey advise people. You have never married in your life. You dey come dey fake am. Who are you faking it to me? I be original, I be real. Anything me more be no. Anything that is in me is money. She never see anything. The other day she come dey make me say, see where she for build house. The community wey she talk say she for build house, eh? My friend, eh? Na there, na my friend for build house. Now we come tell am say, make we go check am where you for build house. When as you reach Nigeria, we see you for the community. We go dey follow you bumper to bumper. She never see anything. Hey, craze. Aren't you dey go Nigeria like this? Yeah? Maybe I call you Nigeria, we know where I beat one. I only go now like this. Where I only go. You can go Nigeria, you fit dey buy. You can go Nigeria, eh? Two times in the month, eh? I don't know whether you dey go house because you no look like one. You no look like who dey go house. I no see you like somebody that from abroad buy ticket go Nigeria. The last one when you go, somebody say, "Mama," say, he say people wey dey live video no just know whether that woman go Nigeria. I say yes because they don't see anything in her. What she bring on desk? Nothing. Only wetin she dey go bring on desk. She go go sit down for inside village. She go dey dry fly. She go dey dry fly. Na she dey bring on desk. Eh? As I wan kill me dey, you no fit get shop for Ewokimi. Somebody go dey control am. You go put sales girl. You dey come. Eh? The other day, he say, na him with Planet. Planet, na me with you. He go saga Planet, saga Planet, saga Planet, saga Planet, saga Planet. He go saga Planet. He call it, he say Planet. Yeah, Planet see dey go Nigeria o. He say Planet see big, big cloth when Planet dey, Mazin when Planet dey wear. Yes! That's style wey she like. Everybody dey like big, big cloth. Na wetin she like be that. Like me now, you see this cloth, eh? I fit use am take enter party. Na so, I dey like short thing. I dey like something wey you no even, you know, you just do am anyhow. I dey like am. If I come put my original gold, wear am, eh? Carry my handbag. Now people go know say, "Wow, look at this woman." Eba no we gbe, or count the millions that you put for body. Or count. Narekowa, give me just Narekowa, eh? Gold of 250 euro, bring am come and come show us. Gold, 250 euro. Yeah? Now, gold of 250, now I tell you, before you go show us, eh? Find gold shop for the city where you dey, eh? Make we go there. Make we tell the gold seller, eh? We go ask am whether na gold na you bring come for am. Anything when I go say, they say, "Hey, Lovely, shut up." They go, I will carry you to gold repairer. My own gold shop. I don't dey live fake life. I will tell the gold, I will bring an ass. They will say, "Yes, this is real gold." He come here, dey laugh. One useless girl come for Ivie platform that time, come dey say, "Hey, Lovely, oh, Lovely no get gold." I laugh. Where I sit down put, I get one big ring, na gold. Now show am say, "See am, na gold, na e dey my hand." Must I shout before you know say I wear something? Anything wey you see for my body, I no dey miss am with gwara gwara. If I want, na only bead na I dey wear. I no dey wear all those jagbajastic. Na real gold na I dey wear. I no come social media. I be that kind person, eh? I no know how to dey call dey flag things. Mele dey flag me. Dey craze. He say dey go Nigeria. You have to go to Nigeria. Go Nigeria because your daughter dey Nigeria. Yes, go Nigeria. Go dey meet Priscilla for Nigeria. You must go. Why you go more vibe? You no still go still greet her for home. You have to be go and greet your Priscilla for house. Don't have to ukiti kunu bioi mufioi. Ebe, you dey mad. Dey talk story. Who you dey tell am story? Eh? Oh, there you go. They go come dey talk say Facebook go true true be like say Facebook dey fetch them money. Facebook dey give you money. Now you see the supa dey go work. Una say sorameshan ekirikipata akirikitaka as that live video presenter talk say if you dey go, you go dey do like this. You have to go to Nigeria. You can go to Nigeria 20 times for a year. Yes, you can go to Nigeria 20 times a year because you have to go. Na there na Priscilla dey. You have to go there. Na Europe na my children dey. Yes, na Europe na my children dey. Don't harm yourself. Why? Only one you leave pikin for Nigeria. Na only once in a year now you dey go dey see your pikin for Nigeria. You leave, you supposed to dey go Nigeria, eh? Reach two times in a year. Bonu we ayo we jonare ukigbojo we weke December. It go be two times in a year. Let me add to it. You no dey even do am well. May I reduce this thing? Ya re live video for ki dog be male. Bole mo ki just ya han. Ya love for ki dog de weke bedroom sa me we gbe. Eh, let me add to it. Two times in a year, they go Nigeria. One is not enough. One is not enough. It's not sufficient. Go, you throw away pikin for Nigeria. You dey go Nigeria once in a year. No, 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 no. You supposed to come tell us. I say you dey go Nigeria now, eh? Where your pikin shop dey? You go open one big shop for your pikin. Where the raga re do to her? No, you are not showing what people want to see. E dey seke everywhere wey dey seke seke. Now you come dey show us. You dey say Facebook. Me, I just open my Facebook. Yes, I open my Facebook. He said, "Na me first time, na me first time open Facebook." I can remember when the time when Monica and Lolo dey saga you that time. I see say that they don already dey saga you that time. Now you call me say that they saga you. Now tell us say wetin concern me. I don't know now. You still remember? I said I don't know you people. When you come cry, I said I don't know now. You don't dey this social media. Now because say my name, e enter viral. Now it make you go dey see say na me first to start. For all the live video presenter, no come dey talk and say this one una dey shout. That one I no dey even see anything for inside. My hook up mama. But well, you see something for inside. Dey craze. I ain't see bad poor. Get out of here, man. Go and take some pill. Chill off. You so like she dey complain. She dey tell me say she dey go Nigeria. That is you don't know wetin you dey talk. You dey go Nigeria. They say, "Oh my God, she dey go Nigeria. Oh, she dey go Nigeria." She leave pikin for there. No be there you supposed to. You too even get myself. You are too wicked. For you to stay for abroad, 356 days, I be 365 days a year. Your pikin, you no go see am. Is it not a shame? 365 days In a year, your grandchildren, they no dey run round you. Akiyo, na your grandchildren dey run round you. Before you go tell me say you dey go Nigeria, eh? Go and carry Priscilla, make Priscilla come visit. Come visit. No. The paper no allowed. I borrow no be money. I get passport. I get passport. I get passport. My pussycat get passport. My daughter pussycat get passport. Nyara. Onyara. Onye njọ. Esi ewe. Come here, clap, say. Kpo, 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 kpo. Pa, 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 pa. Now, when once they go Nigeria, come here, clap for you. Hand of applause. You dey go Nigeria once in a year. You suppose to dey go Nigeria two or three times in a year. Because na there you throw away your pikin put. Yes. Na there you throw away your pikin put. You suppose to dey go shop. Shop na that what Louis says. Roll-ons, body spray, all those things, pants. You go just carry luggage enter there. If na roll-ons, just buy roll-ons. Buy body spray, load am. Buy ticket, follow am, go give am to your pikin. Make pikin put am for shop. Make dey sell for there. What have you ever show us since when you dey go Nigeria? I have never seen good something wey you don show. No, even the house wey you dey sleep for Ewokimi, no be your own. The last time I check, as my sister talk, the bed wey you sleep put, wey you dey sleep put, she come deny bed. They never break. The bed wey she sleep, she come deny the bed. Now tell the person say, ah, mama, ah, wow. You really talk say no be this woman get. And I say, why she go get house? If na she get that house, na her mama supposed to dey. Her mama dey for red sand house. She say she build house. Make una ask, why her mama dey for red sand house? Why her mama dey for red sand? If na she true true get that house, she supposed to move her mama enter there. If na her mama dey live for that house now, if she say na she build that, I go say, let's see, tell say, maybe. Ona Nino, Nino say ye dey yare. Your mama see dey bend down. See dey bend down. In Nino re dey yare, rene, rena weke. You dey craze. You don baff. I no dey tell me say you dey go Nigeria. You never see who dey go Nigeria. Nigeria, where you? We dey ready. If you want do something, we go ready do am. We go ready, we go do am. Then if you sit down, people, you go see am. No be this social media we dey. You go, we do water. We do water for you to use your eyes see the kind of water, water wey I go give you. Kind of water, water. Go dey cry. Anyway, mama say, he say she dey cry, oh. She get three times. He say, ah, where you work on na so? Ah, okay. Before she go talk to me, make she go remove eye bag. After eye bag, make she go buy land. Make she for build house. They say, Na movie I dey look. You know? Ah. Facebook excuse. Facebook excuse. The last time I check, as my sister talk, the money wey they give you last 2 years, last 2 years, osusu wey they give you last 2 years, you don pay am finish. Well, that's all osusu for. You don pay the osusu finish. Well, that's all osusu. Why you Nigeria? I don add. Na once you dey go every year. I don add make am two times in a year. Chest am. Chest am. Chest it. When we have the ticket, yo. Because any of me is now. Only where mama say, where go? Why they shall say they go Nigeria? Say, I know. He say, na there pikin dey. I say, my sister. Na there, na pikin dey. Na Nigeria your pikin dey. Only 1 year. 360 something days in a year. Na only one, na you dey see your pikin. You no dey shame. Shameless fool. When all your mates, old school, all of them carry their children enter abroad. You all dey Nigeria for them. E dey killing fly, a chopping it, oh, killing fly, a chopping it. Ah! Ah! We got dey shout. Na who pay me? Who go adagbare? 3,000, 3,000 pound. Instead of her to use her to remove a korokoro wey dey here, you go go use her to buy land. 3,000. Me mo uru. 3,000. Eri me uru nya. 3,000. Na e dey my neck. Ogiche, mama ri o ye do. Owe. Oye ikio ya say, mama, where you dey even see money sef? I say, why you dey ask me where? You go see go mother pa we lower. I say, ah, this woman, you. You go see go mother pa we lower. You know where. Awe mi nu we mu yuru e we ni wo hia. Awe mama, you know na. 3,000 wey you dey shout. Oh, 3,000. 3,000 pound. 3,000 pound. 3,000 pound. Ori me ruru nya. Ori me ruru. We kwan kwan. E balagbe. Awe. Na social money, I say, who you dey ask? Well, oh, you get the time. Facebook, Facebook. Avasa no wa magbe. Avasa no wa magbe. Wa woman we wa riku, wa la o, wa ya di go dagbon, wa vi o yuru, e gworo gworo. Aka, owe, when ya kwesere we bo. Na everything when I want to saga una. I don got to scratch my head before I go bring am come out. You don already dey inside house. Awe, ah. She fit dey laugh, oh. Oh my, you break table leg. I dey hang am, I don paint am. The one wey I go do you again. If you dey make noise, Facebook people go say, "Enter inside house." Have here lovely ya somewhere. You dey craze. You dey put money for place. The place wey dey put money put, e go be like say I dey go jo, dey come dey talk. You come here, come dey talk. See mama girl wey use it to do friend that year. Now inside this year, carry her husband enter Europe. He go Nigeria. Ye joy. Oh, ye Nigeria, ori dey, ori re. You never reach 3 weeks. Your husband follow am. Come here, a husband lele ye ke. You follow am for back, bumper to bumper. The Facebook. Do you know the worst part of it? We were talking of something. They will be bringing Facebook first. What's Facebook? What it be Facebook? Huh? What it be Facebook? If they talk of something now, Facebook now, now be now, now they defend yourself. I don't use Facebook to defend myself. Facebook. And they want to, they don't frustrate. Now Facebook now be their defend. I no dey use Facebook to defend myself. If I want defend myself, I go enter inside house, carry something come and use am take defend myself. Raw. Na money I take buy am. Ego ni na ego ya doy. Facebook money. Which money they even dey see for Facebook? You dey see 1,000 euro for Facebook. Now you see they do like kwekele kwe, kwekele kwe. I think for the last time I check, as my sister talk, I'm not sure say you for still dey go work. You for no dey go work again. Many people don talk am. This person, German first lady, that one, that time when that one dey saga him mother, he with him mother-in-law dey saga. He come talk am say, Facebook, no, not be that one. Na that one sef, I no come remember again. He say, una don dey do saga for nothing. Facebook no dey give una money, money no dey. After that one, who still talk am that day? Liz Ogbede. Liz Ogbede say money no dey, una just dey fight. Make una no come tell izanzan, Facebook, izanzan wey na ya zanzan. Awere we ari style nugwa, igo style wa emie. Don Mumu no come talk say, Don Mumu no print something come out, no print tell Muladian. Where the money when Facebook pay am, na be this. E never reach 2 weeks when Don Mumu print am come out. Na Don Mumu come cry come out say, since when she dey Facebook, e emaye eshishi for Facebook. Why you guys lying? Why una dey lie? Why una dey lie? Why una dey feel say you can brainwash small small children when they no get brain like you? No be me wey be say my brain e don soak all year. E don soak all year. You send the message. Only where her mama, I say I dey hear, oh, I dey hear say she dey craze. Even when I call put for Frank Victor line today, Frank Victor say, ah, wetin you still do a day na witch. He just sit down for there, he dey saga me now, say, I don stone am. E never too tey. Na him one woman come talk say, ah, mama say, he say, the video wey you do, he say e get one part wey you give am to Edede na witch. He say even Edede na witch dey analyze the video. He say even the video enter him body. He say that place, that word, say that word enter am. He say he, and I say, ah. She's a nobody. Edede na witch ugly. Na Facebook come dey lie to una. Go lie, go here, lie, go here, lie, go here, lie, go here, lie, go here. Me, I no dey lie. My own na real. Even if real. If you see this my phone now, eh? When I put for here, everything when I dey do for Africa, if I say me I dey display na one one, I go dey put am one one. I go dey delete am, I go dey put am, I go dey comot am, I go dey put am, I go dey comot am. I don't live fake life. Just go out there. If you go see people say lovely, they will say, wow, that woman. I can do something you no go know. I walk down, they do something, you dey talk. I will just dey look you. Now come dey talk story. Don't bring Facebook. Why do you people always bring Facebook? Facebook, Facebook, Facebook. Really? I will say na Facebook now they dey pay house rent. Eh? Maybe me, I for dey sleep for street. Yes. I will say na Facebook, as una take carry Facebook. Wa dey Facebook oh, wa do there oh. I think una for see money take dey pay una house rent. Me, eh? Facebook for no dey give me money and for dey sleep for street. I think na so e for reach. Let the people that is watching you guys, eh? Let them know that you don't make anything on social media. You people, you are just ranting. When I tell them, said, you know what? They always talk. I beg. The account where my Suhabe, they put the money for una, eh? Please, don't I come display now. Come and display it. What do I display now? No be fake. And if you not see carry fake come, I go see go go go. Uwekwe go go me ye 24 hours. Come here, come dey talk. I don give you now. I don add Jonah. Since you dey delay, you no fit carry Priscilla come. They go house two times in a year. They go house two times in a year. Once in a year when you dey go, na irrelevant. They go two times in a year. You don go Nigeria now reach how many times? Eh? The Benin woman say, "Ni me ka mu we nu ya mu store we do." Make your pikin dey run the shop since you no fit carry your pikin enter Europe. Awa ani. Yo ye tu video we wa ya shi le zigi koro yo. Oh. Ila efo. We kwan kwan. Ma bi e ko da ti rubbish talk. It's just a bunny. People that have eyes know say, wow, this woman, people wey get eyes, people wey dem no dey boast, eh? Dem know. If dem dey talk, dem say, you see that Lovely, that one wey just dey there. Yeah, I tie. Don't forget wetin that woman dey do for there. Na the one wey no get, na dem dey say, come and show us wetin you get. Come and show wetin you get. Come and show wetin you get. Dey craze. You no well. Your emeriri no dey work well. I don adjourn am. Since na every year na you dey go Nigeria, dey go visit Priscilla for Nigeria. Do two times in a year. Two times in a year. You suppose to dey go Nigeria three times in a year. I mean, I want to why your boy money go with Facebook kworo kworo. When you boy talk, you boy say that they use how they pack for money for Facebook woro woro. The last time I check, you dey come for work. Which day? You dey come for work. Be like say I share am. Where that one dey craze, dey go house. Are dey ne gbo wo mo o wo do. Iya ma eti lao business. Iya ma eti u wa bie bomo, wa ma eti bie bomo. Why you he u? Wana wa mu he, wana wa mu ni bie kai, bie kai we so ni ya bie senjo. How? How? Oni yo gan sunu esi te via me. Kai, kai, na Nigeria you dey go. Hey! Ooh, praise the Lord. Nigeria, where you? See Julie London, the day when Mama Joy go greet Julie London. Well, I don't hear that Mama Joy don greet Julie London. You don't see, huh? We know them. We dey see them, oh. May I check whether I will see the video? Oh, yeah, tell me what they so that be. You know who you dey talk to? You dey mad. Where kwa kwa? Where kwa kwa benya? No. See this one. Yeah, igwa gona. See ya. Na your bomu ni go with Facebook woro woro. Go na see ya. See ya. Na this thing. Our question. Okay. Oja. Ona igwa gogi se. See glass wey you put for eye, cheap article. I may be any agbon we gbiyan. You can never see better thing for their body. Why? Oh. Benin women wey dem know WhatsApp, oh yeah, oh yeah. You go see some Benin women that they am we ekpeti soto. E Holland si garo different, different. With the chest am. Wa wa we say gold, real gold. Le na, wa yeah na life wa. Ona we send the message gi Frank Victor. He say he dey fight for a park bobe. Abeg, no na how they use a park bobe. Take dey rub Facebook again. Ona iladia ekpa akpobe era me. Ona iladia ekpa akpobe era me. Una no know una papa. How ekpa akpobe take be una papa? Eh? Sia. Gona. Stand, I go there, they nearly dey reach town. Sia. My message to some people who don't know how, who don't know how to respect their elders. That no that igbeyiba, you know, igbeyiba, boom, on my can See how this earring wey you put for ear now, eh? Na ngongoro. Iyerigi wa peji yan gbe, azima vun gbe ya, ni di iyerigi ya peji yan gbe. See am, this one now na ngongoro. See, e mate now, 60 years old women. If you see sunglass wey dem go put for eye, if e no be G and G, e go be this thing. E go be VIVATA. You know say anytime, e go be chlorine. If e no be chlorine, e go be who finger. Omaya who finger. Oya roko by roko. Omaya roko by roko, I guess. Onanya, Emily. This one I no can tell you. Erewe wo ho, aya we ya mu go. Ola we o yo bo mu ni go we Facebook woro woro. O we o say ye ya hian ye yo we tolo e. E dey cry say make e no go miss e boss. Can't you cut Taisi? Where you are now, taxi go pick you from there. Pátápátá, you can gbé 25 euro. Oh, so that you jolo we kui ego nu we mi Facebook. Oh, this Facebook don suffer. So my people, una go see picture of me and my daddy there. Erami Akobe. No be your daddy. Eh, daddy where? It's not your daddy. Where my eru where? Where my eru where no be where? Where vera? You with Akpobe, eh? Who go call each other daddy, mommy? Now Akpobe supposed to call you. May I call this one? Make I come back again. Now analyze all the they no go on now. On I work. Now this one, now this one with Frank Victor carry one room. Yeah, wey Frank Victor come with one room. Hey, Jesus Christ. Mo do this one, oh, chekele, mo comot. And then I wish I don send message. See this one. This one don go Nigeria, go, go, go. Ọmọ mi ó wárí ladian. Ọ̀nà. Ọmọ mi ó wárí ladian. Ọmọ eti mo bi adewe ebo. Eboga no ya adewe Nigeria. Come reach today na my me. Yeah. Igbanore boga. Amawe head of boga. Me even na wa. We will come back again. I want message to this woman.